Halò! Fàilte oirbh a-rithist gu pod-chraoladh Barrachd Fiosrachaidh, còmhla riumsa, Àdhamh Lees. Nise, tha mi a' tuigsinn gu bheil dragh air feadhainn mu dheidhinn an inneal agam. Le atharrachadh na gnàth-shìde, no climate change, carson a tha mi fhathast a' cleachdadh einnsean diesel gus cuspairean a thaghadh? Feumaidh sinn uile smaoineachadh air a' bhuaidh a tha sinn a' toirt air an àrainneachd sna làithean seo. Tha mi ag èisteachd ribh. Bho seo a-mach, bidh inneal a' chuspair a' ruith gu tur air bioethanol uaine glan. Nach fheuch sinn dè bhios an t-inneal a' taghadh dhuinn an-diugh? Gasta. Tha mi an dòchas gun do dh'ainmich sibh dràibhear a-nochd, oir 's e alcol cuspair an latha. Alcol. Ethanol. An deoch làidir. Fear de na drugaichean as sine agus as cumanta a chleachdas daoine, agus pàirt mhòr de chultaran air feadh an t-saoghail fad bhliadhnaichean mòra. Ach an e caraid no nàmhaid a th' ann an Ian Barleycorn? Gheibh sinn a-mach. Gu ceimigeach, 's e molecule gu math sìmplidh a th' ann an ethanol. San fharsaingeachd, 's e ìsleachair no depressant a th' ann, a' ciallachadh gu bheil e a' slaodachadh cùirt-bhuidheann nan lèithean, the central nervous system. Ach bidh alcol a' toirt buaidh air iomadh diofar neuro-sgaoileadairean, no neurotransmitters, ga fhàgail barrachd dopamine, serotonin agus endorphins san eanchainn. Seo as coireach gu bheil e tlachdmhor do dhaoine. Cha mhòr cho tlachdmhor ri bhith ag èisteachd ri pod-chraoladh. Tha fianais ann gu bheil beathaichean eile a' cleachdadh alcol son tlachd, le chimpanzeean is ailbheanan ag ithe measan ro-apaich agus ga roinn len caraidean. Chunnaic mi fhìn creutair neònach no dhà a' falbh cluba-oidhche aig 3 uairean sa mhadainn cuideachd. Ach 's e mac an duine a-mhàin a tha a' dèanamh alcol a dh'aona-ghnothach. 'S e brachadh, no fermentation, an dòigh as fhasa agus as sine. Chan eil càil a dhìth ort airson sin ach beirm, no yeast, gual-uisge, no carbohydrate, agus beagan foighidinn. Bidh a' bheirm ag ithe a' ghual-uisge, a' fàgail ethanol agus carbon dioxide mar sgudal builgeanach. An rud a tha na sgudal do bheirm, tha e luachmhor dhuinne. Mhothaich mac an duine o chionn nas fhaide na 10,000 bliadhna nach robh deochan no biadh baicte a' dol grod. Feumaidh gu bheil a' mhòr-chuid de bhitheagan, microbes, nan lightweights, oir tha an t-ethanol gam marbhadh agus an stuth a' cumail so-ithte. Mhothaich daoine rudeigin eile ge-tà. Bha deochan le tòrr alcol a' toirt buaidh air a' mhothachadh aca fhèin. Cha robh iad a' cleachdadh brachadh airson sàbhailteachd bìdh a-mhàin tuilleadh. Lorgadh taigh-grùide, brewery, a bha 13 mìle bliadhna a dh'aois ann an Israel, leis an do rinn daoine leann. Bidh leann a' cleachdadh stàirse, starch, bho ghràn gus beirm a bhiaghadh. Chan eil gràn idir aig daoine air an deoch seo ge-tà. 'S e leann an deoch làidir as cumanta air an t-saoghal, agus tro eachdraidh tha e a' nochdadh ann an cultaran eadar-dhealaichte, le òrain, ealain agus fiù 's diathan ceangailte ri leann. Tha an recipe air atharrachadh bho àm gu àm, a' cleachdadh diofar gràinean agus luibhean a rèir na bha ri fhaighinn. Ach chòmhdaicheadh an recipe Eòrpach clasaigeach anns an Reinheitsgebot ann an 516. Uisge, eòrna agus leann-luibh, no hops, a-mhàin. Cha b' e recipe ach lagh Bavarianach a bh' anns an Reinheitsgebot. 'S dòcha a' chiad lagh a-riamh air fìor ghlainne-bìdh. Chan eil fhios agam ciamar a thill sinn gu sàbhailteachd bìdh sa pharagraf seo. Tha fìon, an dàrna deoch làidir as sine agus as cumanta, air a dhèanamh le sùgh. Agus dè na dearcan a thathar a' cleachdadh gus fìon a dhèanamh? Seadh, fìon-dhearcan. Nach eil Gàidhlig furasta? Tha daoine air a bhith a' dèanamh fìon gu tubaisteach bho linn nan con, le beirm nàdarra a' dèanamh alcol bhon t-siùcar ann an dearcan a thog sinn. Agus cha b' e sin an turas mu dheireadh a bha fìon an sàs ann an rudeigin tubaisteach, the wrath of grapes. Tha fìon ceangailte ri cultar agus creideamh gu math tric. Mar eisimpleir, chaidh fìon ainmeachadh nas trice na uisge anns a' Bhìoball. Bha diathan fìona mar Dionysus gu math cudromach ann an iomadh cultar aosmhor. Fiù 's san latha an-diugh, 's e pàirt mhòr de mhalairt eadar dùthchannan a th' ann am fìon, agus tha e a' toirt connadh do chultar nan Gàidheal sa phod-chraoladh Fad Botal Fìon. Nise, dè mu dheidhinn an stuth chruaidh? Deochan tarraingte, spirits. Air sgàth 's gu bheil ìre dholaidh, boiling point, nas ìsle aig ethanol na uisge, nuair a theasaicheas tu deochan làidir, bidh an smùid a thig bhuapa nas treasa buileach na an deoch fhèin. Leis gu bheil feum agad air barrachd smachd air teothachd agus inneal toinnte gus an smùid a ghlacadh, bha deochan tarraingte na bu dhuilghe ri dhèanamh. Am biodh an oidhirp? Ged a bha alceimigearan, alchemists, a' tarraing fìon bhon t-seann Èipheit dhan t-saoghal Mhuslamach, 's e manaich sna meadhan-aoisean a sheall an sluagh mar a nì agus òlas tu deochan tarraingte. 'S e brandy, air a dhèanamh bho fhìon, a' chiad deoch tarraingte a dh'aithnicheadh sinn. Thug iad an t-ainm Laideann aqua vitae oirre, no water of life. Carson? Uill, mar a sgrìobh aon mhanach Frangach sa 14mh linn, bha iad a' creidsinn gun robh e a' toirt beatha dhut agus a' cuideachadh le iomadh seòrsa tinneas. Saoil an robh e fhathast a' creidsinn sin an ath mhadainn, ge-tà? Dè a' Ghàidhlig air aqua vitae? Uisge-beatha. Air sgàth 's nach robh fìon-dhearcan a' fàs sna dùthchannan seo, bha na Gàidheil a' cleachdadh gràn, eòrna mar as àbhaist. Ràinig uisge-beatha Èirinn san 12na linn agus Alba sa 15mh linn. Coltach ri mòran rudan Gàidhealach, feumaidh sinn aideachadh gur e na h-Èireannaich a bha ann an toiseach. Ach 's dòcha gum feum na h-Èireannaich aideachadh gu bheil sinne nas fheàrr air rudan, fiù 's ged a thòisich sinn nas ainmeamaiche. Tha uisge-beatha Albannach a' dèanamh an-àird an treasamh rian den mhargadh eadar-nàiseanta ann an uisge-beatha. Seo pàirt mhòr de ìomhaigh na Gàidhealtachd, le daoine air feadh an t-saoghail eòlach air ainmean nan àitean beaga iomallach far a bheil taigh-staile, distillery, cudromach. Gu h-inntinneach, tha a' chiad iomradh air uisge-beatha Albannach a' tighinn bho cò eile ach an ceathramh Rìgh Seumas, an rìgh Albannach mu dheireadh aig an robh Gàidhlig agus caraid a' phod-chraolaidh bhon chiad earrainn. Drunk, an deoch ort, peist, air mhìsg, half cut, an smùid ort, hungover, ceann-daoraich, rough. Tha iad ag ràdh gu bheil 50 fhacal aig na h-Inuit airson sneachd. Uill, eadar na trì cànain oifigeil againn, 's dòcha gu bheil barrachd fhaclan aig na h-Albannaich airson èifeachdan na dìthe. Agus gu mì-fhortanach, chan eil iad uile math. Ged a tha piseach a' tighinn beag air bheag, tha bàs air sgàth na dìthe nas cumanta ann an Alba na anns a' mhòr-chuid den Roinn Eòrpa. 'S e an dàrna leth de obair a' phoilis anns an Rìoghachd Aonaichte a' dèiligeadh ri trioblaidean anns a bheil alcol an sàs. Is beag an t-iongnadh mar sin nach bi a h-uile duine ga òl. Tha alcol haram no toirmisgte ann an Islam, agus mar sin tha e gu tur mì-laghail ann an cuid de dhùthchannan agus sgìrean Muslamach. 'S dòcha air sgàth an haram a tha e a' dèanamh. Co-dhiù, gu h-ainmeil, chaidh alcol a thoirmeasgadh anns na Stàitean Aonaichte eadar 1919 agus 1933, fon 18mh atharrachadh dhan bhun-reachd, the 18th Amendment to the Constitution. Ach 's dòcha nach robh fios agaibh gun robh bailtean tioram againn ann an Alba san 20mh linn cuideachd, anns nach robh alcol ga reic idir, fo Achd Stuamachd na h-Alba, the Temperance Scotland Act. Cha robh an deoch ri fhaighinn ann an Lerwick air sealltainn gus às dèidh an Dàrna Cogaidh. Tha baile Bournville, seadh, mar an teòclaid, ann an Sasainn, a chaidh a stèidheachadh leis an teaghlach Cadbury, seadh, mar an teòclaid, anns nach eil alcol ga reic fhathast, air sgàth eachdraidh Quaker a' bhaile ud. Agus fiù 's far a bheil alcol laghail, cha bhi feadhainn ag òl airson iomadh adhbhar. 'S e teetotalers a chanas sinn ris na daoine sin, air sgàth 's gu bheil iad capital T totally temperament. Tha daoine ainmeil anns a' bhuidheann seo mar Dòmhnall Iain Trump, Joseph Biden agus mi fhìn. 'S dòcha gum bithinn a' tilleadh dhan deoch nan robh mi ann an cuideachd an dithis ud, ge-tà. Sin an leasan a bha aig na Gàidheil dhuinn cuideachd. Stuamachd. Anns a' Bhìoball agus ann an seanchas nan Gàidheal, tha rabhaidhean agus molaidhean a cheart cho cumanta ri chèile. Feuch an can thu sin leis an deoch ort, a cheart cho cumanta ri chèile. Seo eisimpleir dhuibh bho dhàn traidiseanta. Chan uisge-beatha ach uisge bàis, an t-uisge a chraith mo chridhe nam chom, an t-uisge a dh'fhàg mo cheann-sa liath, an t-uisge a dh'fhàg na ceudan lom. Chan e searmon a tha seo ge-tà. Ma bhios tu ag òl alcol, tha mi an dòchas gum bi e a' cur beagan spòrs is dìobharsan ri do bheatha. Tha mi an dòchas cuideachd gun till thu an ath thuras, deoch ann no às, nuair a gheibh sinn barrachd fiosrachaidh air cuspair tuaireamach eile. Slàinte mhath.